Hop ni libôñôl. Bôt ba kôba ba bé yi hel i lép hap ingéda ba nlama pôdôs Hilôlômbi. Ba bé ti ndugi Hilôlômbi mayéga. Isañ mbai ni mbôda yéé ba téé bitéédéé le mut a nyiñnga bé. I mbus a mbat Hilôlômbi mam méé. Nyen a nleñ ngil man i ngii nyôl i ndap yéé, hala wee a nti nye mam méé. Inyu bôt ba kôba, hémle i yé i noñ maliga ma Hilôlômbi, mahoñol moñ ni maboñok moñ. Jon bôt ba kôba ba bé sébél bé ki Hilôlômbi le Kimatjal. Banga hémle a nlôôs mbôgi Hilôlômbi bôt bape, tjai dipe i ke bisu. Bôt ba kôba ingéda ba bé soohe Hilôlômbi, ba bé wes masu map isi inyu i boñ le ba tuu pék, a bénge bo manjel momasôna. Ingéda ba mal soohe Hilôlômbi, hanyen mis map ma nun Nwet wap. Jon a niiga bo mu njel ba nlama tep inyule Hilôlômbi a gwé longe ñem, a yé longe ni sép. Jon bôt ba kôba ba bé tééda malômbla méé ni biniigana gwéé. Ba konok ngandak maséé inyule Hilôlômbi a nti bo jam li bi kon ñem wap ngôñ ni njôghe bibép gwap bi nyo.